Pamiarsa, pelebon maestro tata rias Bali sané sapisanan pinaka pamupuk ring Lembaga Kursus lan Pelatihan utawi LKP Agung, Doktor Dra. Anak Agung Ayu Ketut Agung MM kamargiang tanggal 29 Juli magenah ring Krematorium Kerta Semadi Mumbul, Badung. Panyatusan angga taler ngrauhin upacara pelebon inucap. Upacara pelebon kadulurin antuk édan nyiramin layon, sawatara galah sia semeng sané kalanturang antuk mameras miwah ngajum. Wusan punika kamargiang kremasi, kalanturang nganyut ring segara miwah mamukur. Édan panguntat malarapan antuk nglinggihang ring mrajan. Sakadi kauningin, sang sané nuénang utawi pendiri LKP Agung, séda antuk yusa 65 warsa, Ida mantuk ring tanggal 22 Juli, risampun naenin karawat ring Rumah Sakit Profesor Ngurah. Salami maurip, tur nglimbak ring baga tata rias, Anak Agung Ayu Ketut Agung sampun namatang dasan tali diri tenaga tata rias. Ida sané madué moto hidup Bahagia Dalam Pengabdian, sering pisan mayasin pejabat penting negara. Mangkin acara pelebon Ketut Agung Ayu Agung tiangé, acaranya dari nyiramin, wus nyiramin ngajum, wus ngajum mungkin mameras ngajum nika pisan, sampun kénten malih jebos ka segara, nganyut ka segara. Wusan nganyut ring segara, rauh malih mriki jagi kamargiang karya pamukuran. Wusan mamukur, malih jebos, malih mawali ka segara, sampun kénten wau nglinggihang ring mrajan. Menika acara pelebon mangkin, dumugi mamargi antar lan Ketut Agungnya polih genah sané utama. Sang palatra dahat nginspirasi para peserta didik, Ida setata ngicénin pangajah-ajah, mangdané setata disiplin, nglestariang tata rias miwah busana adat Bali, anutin pakem sané sampun katami olih leluhuré nguni. Andika, Bali TV.